Þröstur Leó Jóhansson, fyrirliði Þórs. Þröstur, leikur númer tvö í stríðunum við KR að komast upp úr áttalegu úrslitum. Þið fengur raskill í Vesturbænum vægasatt í síðasta leik. Samt byrjuði leikinn feikna vel. Já, raskill og ekki raskill, sko. Erfitt að koma inn í þetta hús. Og ég held að þetta hafi verið svona bara þreifingar hjá okkur. Það var langt sinni vorum hana. Það vorum við ekki með Georg. Vorum svolítið ykkur með öðrum málum hana. Það var fyrir breytingar. Áður en okkur fór að ganga svona þokkalega vel. Þannig að við mætum bara tilbúin á laugardaginn og án þess að láta á okkur sjá sko. Þeir byrjuðu samt leikinn í Vesturbænum bara mjög vel og stóðu í þeim í fyrir hálfleik og maður var að vonast til þess að þetta yrði alvöru leikur í seinni hálfleik. Það hefur verið svolítið sagan hjá okkur að við mættum ekki tilbúin í seinni hálfleikinn og það bara eitthvað sem við þurfum að tækla og laga og við förum bara betri við þeirra leik og skoðum umfram allt okkar leik vel og reynum að gera betur á morgun. Stundum enn og spurðum enn að því sko ef þeir eru mikið undir í hálfleik sko hvert að þjálfan hafi verið með einhverja frumræðu fóran vara með einhverja silkihanska á einhverju hálfleik? Nei, síðan svo. Það voru hluti sem við vorum að feila á í fyrir hálfleik og við vorum að skilja eftir að gefa þeim opinn skot og gefa vitlausum mönnum opinn skot. Síðan þurftum við náttúrulega að bregðast við að þeir sem við vildum frekar að vera með boltan í höndunum, þeir voru bara að hitta vel í fyrir hálfleik, þannig að við vittum aðeins að bara endur skipuleggja okkur í hálfleik og það hefur kannski farið eitthvað, flækt eitthvað málin að við breyttum svolítið nálgrunni í hálfleik, en ekkert sem við hefum ekki átt að geta gert sko. Svo var einhvern veginn þannig að það var eiginlega alveg sama í seinni hálfleik hvaða maður dró upp sín vopn, hann hitti. Í KR? Já, í KR. Já, þeir, það mun vera þannig í KR heimilinu, sko. Við erum að keppa við lið sem með 5, 6 og fleiri sem að getur verið í einhverjum stórum alaslisóparna, sko. Æfingóparna. En allavega, nú þarf einhvern veginn að snúa vörnin sókn á morgun til þess að þetta dregist nú aðeins á langin. Við viljum ekki fara í sumafrí 1-2-3. Nei. Þetta er ekki búið. Við stemnum bara hraðber og sigur hérna morgun. Verja vígið og hlökku til að sjá alla koma í höllina og hjálpa okkur við að verja heima öllin. Við viljum auðvitað fá alveg glása fólki í húsið. Sem mest. Ég væri ótrúlega bara þakklátur og glaður og öll orðin í orðabókinni ef við fengjum hérna fullt hús á morgun til að styðja okkur. Það felst ekki neinum að þetta er hátt fjall sem við erum að klífa en við ætlum okkur samt að vinna. Það er ekkert sem að kemur frá okkur sem að gefa þetta kynna að við ætlum ekki að vinna KR. Við ætlum að vinna þessa seríu. Við stefnum að vinna þessa seríu og það er fyrir okkur raunsætt. Svo er þetta þannig svo þú segir, þið ætluðu ykkur og þið sýndu það hérna á heimavelli í vetur að þó að KR sé, ef við líkjum við fjall, þá er ekkit fjall svo brátt að sér geta klífa það og ykkur hefur tekist einu sinni og trúið flytti fjall. Nákvæmlega, það er akkurat málið og því meiri stuðning sem við fáum í stúkuna, því léttari verða skrefin og það er, veistu, ekki það, þótt að mæti ekki neitt, þá og leta okkur þetta, það er náttúrulega miklu skemmtilega ef við gerum þetta öll saman. Og þó að sé einhver enski bolti í sjónvarpinu, þá er bara að slökka og taka frí og koma hérna upp í höll og öskra hvetja og styðja og hjálpa til að koma liðin áfram. Það er svo skemmtilegt í sjónvarpi, sko. Þú getur alltaf að fara heim og spóla tilbaka í sjónvarpinu. Þetta er VOD, Video on Demand, þannig að þú horfir bara á fótboltaleikinn þegar þú vilt. Körfuboltinn, ég veit í hvort hann sé í beinni hérna á morgun hjá okkur, en sama hvort þú sett með hann þar eða ekki, þá mætir þú hingað og ef þú vilt sjá hann í sjónvarpinu sinni eftir á, getur þú spólað hann upp ef þú vilt. Hann verður allavega í beinni á Þór TV ef að stöðtöðu mætir ekki. Já, beinni á Þór TV fyrir þá sem þurfa. Þröstu að þú er til og liðið til? Ég er til, allir til, hlökkum bara til að sjá okkur á morgun. Þá bara sjáast á morgun og gangi ykkur vel. Takk fyrir.